Bismillahirrahmanirrahim. Bermula bab ke-10 pada menyatakan hal bumi. Leq pasal saq ke-10 aceritean saq aran dunie niki, maraq manik Nabi selapuq jari manusie, tepiaq leman tanaq, demin mate awak niki nggih tame ojok dalem tanaq, eraq di jelo kali sekali, etoes malik leman tanaq sene. Dan kubur telah berkata, Sayyidina Anas Malik radhiyallahu anhu. Nah, jari becerite Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu, saq mun cerite manik Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahwasanya bumi menyeru tiap-tiap hari dengan 10 kali. Nah, dunie sene maraq manik Deside Rasulullah, saq tao tokol nganjeng tot pete kehidupan, bilang jelo bilang malem saran merenget, sampe 10 kali saran perenget saran jari manusie sene. Dan lagi berkata, "Ya hai anak Adam, jangan berlari-lari engkau ke atas belakangku." Saran tanaq sene masih panjak Deside Allah Taala manik Nabi. Ie beruni, keturunan anak Adam nine maupun mame. Kendeq empelai leq bawon bungka kandang lauq daye, laguq ndeq mewah enget ojok perentah Deside Allah Taala ke unin tanaq sene. Dan kembali aku ke dalam perutku. Satu saat ndeq maraq pade kekel leq bawon bungka unin tanaq sene, em pade mate suam mate em tame leq dalem tian unin. Dan jangan durhaka engkau atas belakangku. Perenget gamaq anak Adam, nine maupun mame unin tanaq sene, ndaq jahat deki cilake doang tan begawean selame idup leq bawon bungkak. Dan diazab akan daku di dalam perutku. Apabile mate tame leq dalem tian unin tanaq sene, tentu terimaq azab leman Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan jangan engkau tertawa-tawa engkau atas belakangku. Keperenget malik anak Adam ke unin tanaq sene, ndaq kedereq-dereqan sejelo-jelo ndeq paye saran gaweq perentah Deside Allah Subhanahu wa Taala. Dan lagi menangis engkau di dalam perutku. Demin tame leq dalem tian terimaq azab nangis luar biase leq dalem tian semeno ke unin tanaq sene. Dan jangan makan haram engkau atas belakangku. Semeton juaq, perenget dem saq ndaq ngaraq isiq tian, ndaq keluar barang haram siq besuh unin tanaq sene. Dan makan akan daku oleh ulat dari perutku. Isiq saq mokoh siq barang haram siq pade keluaran, anak Adam, demin tame dalem tian nebih isiq seno siq ulat. Dan jangan engkau bersukaria engkau di atas belakangku. Malik kendeq maraq besuke seneng-senengan doang di dalem, di ape aran atas bungkak, di sopoq saat em mate, enget ojok Neneq uni. Dan dukacita engkau di dalam perutku. Kali ia sedih penempuh pendait ni dalem tian apabila ndeq uah inget tipaq Allah Taala tatkala idup di bawon bungkat. Dan menkenankan aku, aku akan haram atas belakangku. Anak manusie malik unin tanaq sene, adeq mekewur harte bende saq halal dan harte bende haram siq mekewur siq meq sugih bahagie, leq unin tanaq sene. Dan hancur aku di dalam perutku. Dimem tame leq dalem tian lebur anyong ke jarin awak seno ke unin tanaq sene. Dan jangan aku takbur aku ke atas belakangku. Malik ke perenget ne anak manusie nine mame, ndeq kanggo takbur riaq sombong, ie manik Allah Taala, ndaq mesombong leq bawon bungkat, ke unin. Dan jangan hina aku di dalam perutku. Demi mate tame di dalem tian sopoq-sopoq panjak Allah Taala paling hine meno ke unin tanaq sene. Dan jangan berjalan bersukacita atas belakangku. Ndeq melampaq beseneng-senengan andang timuq bat lauq daye ke. Panjak Allah Taala saran manusie ndeq paye bae gaweq perentah Neneq. Dan jatuh aku dukacita di dalam perutku. Dini tame ke dalem tian panjak Neneq saq ndeq paye gaweq ibadah, siq melampaq andang lauq daye timuq bat, ie engkah metau lampaq, kamu paling hine. Dan berjalan di dalam cahaya atas belakangku. Lampaq leq bawon dunie sene dengan cahaye. Jelo saq tepiaq siq Deside Allah Taala laguq ndeq manfaatan untuk gaweq ibadah cahaye saq kicang siq Allah Taala. Dan duduk aku di dalam kalam, di dalam perutku. Dini tame ke dalem tian, tunin tanaq sene, tokol taoq saq peteng luar biase kepetengan. Lamun ndeq manfaatan cahaye jelo saq kicang siq Allah Taala untuk beribadah. Dan berjalan di dalam jamaah atas belakangku. Malik ke ndeq melampaq lalo pete dengan ngembur-ngembur lueq-lueq doang. To, tompiaq fitnah saq ndeq-ndeq. Panjak Neneq. Dan duduk aku seorang diri di dalam perutku. Dini tame leq dalem tian tentu em tokol mesaq-mesaq. Terimaq azab leman Deside Allah Taala. Dan tersebut dalam hadis bahwasanya kubur itu menyeru tiga kali, "Aku rumah seorang diri." Semenoan juaq saran kubur manik Deside Rasul sallam, selapuq tepindah bale leman dunie tipaq alam kubur. Jari bilang jelo malem bekuih kubur sene, panjak Allah Taala, saran anak Adam, adeq mesaq aran enget-enget ojok Allah Taala gaweq ibadah, adeq mesaq ndaq gamaq merase mesaq-mesaq leq bale saran kubur. Dan aku rumah ular dan aku rumah azab. Bale saran kubur ie bale saq peteng dendeng saq mesaq-mesaq. Bale saq anuq galak-galak saran tengru limpang selapuq tepiaq leman api nerake. Dan aku rumah tanah dan suatu aku disediakan akan diku yang galak. bale saq peteng, aku sopoq-sopoq bale saq ndeq bedoe tipah keq unin kubur seni. Dan dikata orang bahwasanya kubur itu menyeru tiap-tiap hari. Lima seru berkata, Manik Deside Rasulullah manik saran kubur seno, lime kali saran merenget dalem sejelo semalem. Maka jadikan bagianku yang sejuk Anak Adam ke unin kubur seno adim jarian balim sareng kubur, embel baun tampiaq. Selama idup leq bawon bungkak, bawon tanaq. Dan selalu sering membaca Quran. Nah, bu adeq genem-genem girang-girang bace kitab Quran. Insya Allah, entican bau embel pendait di dalem balim sareng kubur. Dan karena aku rumah kalam dan cahaya kandaku dengan sembahyang malam. Aku sopoq bale saq peteng luar biase, laguq kebadaq naniem gaweq bawon dunie sene sendeq mantame bale sareng kubur. Adeq petenang tandur bale sareng kubur, siq sembahyang sunat malem, yaitu sembahyang tahajud. Dan aku rumah tanah, tiada tanggung akan hamparan. Aku sene bale tanaq ndeq naraq tipah mantan bale meliq bawon dunie, laguq kebadaq mem gaweq adeq bedoe tipah apah solah, wah tame leq bale sareng kubur. Dan yaitu amalan yang saleh dan aku rumah ular. Nah, begaweq pegawean saq solah-solah, adeq hindari pegawean saq jahat. Malik aku bale saq nuq galak-galak isin ngakoq leman piaq leman api nerake. Dan aku rumah orang akan ada penawarnya. Selapuq seno araq doang tegaweq adeq tepuh ndeq tepuh dait taruq saq ngakoq leq dalem bale sareng kubur unin merenget. Bismillahirrahmanirrahim. Insya Allah, kebadaq madim ndeq tekakoq siq ulah limpan di dalem bale sareng kubur. Ape pun mulai gaweq, tatkale tican idup Allah Taala bawon dunie, adeq semulaq pegawean seno siq kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Dan menumpahkan air mata dan aku rumah soal Mungkar dan Nakir. Semenoan juaq bale sareng kubur tetu-tetu araq leq teperiksaq sareng malaikat Mungkar wa Nakir. Maka banyak-banyakkan di belakang aku perkataan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ape gaweq, ape mucap, kebadaq nani keq unin kubur, adeq tao jawab soalan Mungkar wa Nakir, tetu sekali adeq girang-girang bace kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Supaya boleh bagi engkau bahwa engkau jawab akan dia. Adeq saq tao keq jawab unin saq teketuan siq Mungkar wa Nakir. Bermula bab yang kesembilan pada menyatakan seruan roh. pasal sene ceritaan ke unin nyawe selapuq saq aran jari manusie. Dan tersebut dalam hadisnya. Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wah bemanik, lampan nyawe saq jari manusie ne. Dan diriwayatkan dari Siti Aisyah radhiyallahu anhuma berkata, ia adalah aku duduk bersila di dalam rumahku. Nah, jari becerite sebinian Deside Nabi saq aran Siti Aisyah radhiyallahu anhu. Liq sopoq jelo jangke laloq nyelepoq liq dalem bale ke. Meno basen Siti Aisyah saq becerite. Dan selalu tiba-tiba masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, bare-bare tame Deside Rasulullah sallam sambil besalam tipaq aku. Maka memberi salam ia atasku, maka kembali aku akan salamnya. Ngucap salam tipaq aku, terus ke jawab ke salam sambil saq nganjeng sambut Deside Rasulullah. Dan menghendaki aku berdiri baginya seperti adat aku tatkala masuknya. Laguq ie engke nganjeng saq sambut Deside Nabi, sengaq ie kebiasaan saq sambut Rasulullah, ie saq tame teliq pegedengan. Maka berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nah, ie tembe manik Deside Rasulullah saq seminan kenganjeng. Eh, Siti Aisyah Ummul Mukminin, tokol malik taoq saq bengan, manik Deside Nabi. Maka bagi aku bahwa berdiri aku, hai Ummul Mukminin, berkata, Menoh ke nganjeng adiq Ummul Mukminin, wah saq melinggih Siti Aisyah taoq saq bengan. Maka duduk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari melinggih Deside Rasulullah deket sebinian sambil saq mesare perebaq tendas maha mulie liq iwaq sebinian. Maka menghantarkan kepala atas riba, atas rabaku. Pun perebaq ke tendas sendite bau niwaq ke Deside Nabi, base Siti Aisyah. Maka tidur ia berlentang atas belakangnya. Mesare saq lontah kenta mesare Deside Nabi entet imen saq kawan, meno base Siti Aisyah. Maka jadi aku menceritakan, menceritakan uban pada jenggotnya. Tatkala saq mesare leq iwaq Deside Nabi, base Siti Aisyah, ie tok pedasan bulun baok saq wah rambok lueq puteq. Maka aku lihat padanya 19 bulu yang putih. Nah, buk pedasik saran tanggaqan bulun baok saq wah rambok puteq araq 19, basen Siti Aisyah. Maka tafakur aku pada diriku. Ya, ie tok pikiran diriku aku seno. Wajar ne wah rambok Deside Nabi. Di kepikiran jaoq lain tekes umur. Maka aku berkata bahwasanya keluar daripada dunia dahulu daripada aku. Aku. Jauq lingsir sugul leman dunie sene, Deside Nabi wajar ne wah lueq bulu putih. Maka tinggallah umat dengan tiada nabi. Seandainya ninggal Deside Nabi, bu berembe bae kejarian umat, saq ndeq naraq nabi ndaraq toq tenunasan. Maka menangis aku hingga mengalir air mataku atas pipiku. Jari ndeq tahen kaiq mate sarang ngelek, sugul sampe basaq sangkep sampe tetitik. Deside Nabi siq aiq mate menonton becerite Siti Aisyah. Maka meniti daripadanya ke atas mukanya. Tetitik muan Deside Nabi siq aiq penenteng Siti Aisyah sehingge meleng Deside Nabi saq tetitik. Maka jaga ia daripada tidurnya. Tatkale saq mentangi atau meleng Deside Nabi, leman pesarean serminan sebiniqan saq nangis. Maka berkata ia alaihi salam, "Apa yang menangis akan diku, hai Ummul Mukminin?" Jari bemanik Deside Nabi saq sermin sebiniqan nangis, "Aisyah Ummul Mukminin, ape mum tangis adiq, coba ceritaq kemaneken." Maka aku kisahkan atas kisah itu. Nah, jari buk becerite maraq entang saq cerite amene berembe lampaq nyawe sarang jari manusie. Kemudian berkata ia alaihi salam, "Apa hal yang terlebih sangat susah atas orang mati?" Kaji nunasan ya Rasulullah, di antare jari manusie ndeq naraq kekel leq bawon dunie toaq maupun kanak, bu ape paling sin susahan siq dengan mate? Maka berkata aku, kukatakan olehmu, ya Rasulullah. Nah, bu ceritaq kaji, ya Rasulullah, basen Siti Aisyah. Maka berkata ia alaihi salam, tetapi berkata aku, angku. Nah, jari pemanik Deside Rasul sallam, "Ummul Mukminin, bu, menurut pendapat nani, bu berembe?" manik Deside Nabi. Maka berkata aku, tiada ada yang terlebih sangat susah hal atas orang mati. Menurut pendapat kaji, ya Rasulullah, paling siq susahan laloq siq manusie tatkale saq wah mate. Dan waktu keluar daripada rumahnya. Tatkale saq sugelan ke jasad leman balen. Pendapat kaji. Maka berkata Nabi alaihi salam, ini pun sangat juga apa yang terlebih sangat daripadanya. Nah, tentu gati maraq pendapat tie Ummul Mukminin. Laguq lainan siq no malik ape malik? Coba menurut pendapat tem. Dan lagi ia berkata, aku tiada yang terlebih sangat susah atas mayit. Malik sugelan pendapat basen Siti Aisyah, paling sin susahan sedihan laloq siq dengan mate. Dan daripada dihantarkan di dalam lahat kuburnya. Tatkala saq telepas di dalem luang, wah saq telepas dalem luang, tetumput siq waris kadang sepatang jari. Dan ia ditimbun atas dengan ditimbun tanah atasnya dan kembali daripadanya. Wah saq tetumput siq waris kadang sepatang jari, kadang jari. Selesai penumputan, lapuq bibubar oleq. Dan segala anaknya dan segala kekasihnya dan menyerahkan mereka itu kepada Allah. Selapuq ke bije jarin, selapuq sahabat, kerabat, kesasi, tetangge, selapuq oleq, serah urusan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka datang akan dia Mungkar dan Nakir di dalam kuburnya. Malik wan sunuwan saq mesaq-mesaq di dalem kubur pendapat kaji, ya Rasulullah, dateng due malaikat periksa saran Mungkar wan Nakir. Maka berkata Nabi alaihi salam, "Hai Ummul Mukminin, apa yang lebih sangat daripadanya?" Ya, malik ke pemanik Deside Rasulullah pendapat ie tetu gati, Ummul Mukminin. Laguq ketuan malik ape lainan siq eno malik? Yaitu atas mayit berkata Aisyah, kata aku Allah. Nah, buke jawab manik Deside Nabi menurut kaji. Wah, enggak nengkah penaoq kaji, ya Rasulullah, Allah Taala saq lebih wikan. Dan Rasulnya yang terlebih mengetahui. Malik Nabi Rasul saq lebih wikan, tuan lampan manusie saq mate lampan nyawe. Meno pasti Siti Aisyah. Dan berkata Nabi alaihi salam, "Hai Aisyah, bahwasanya yang terlebih sangat susah hal atas mayit itu." Tetu gati, Ummul Mukminin, maraq pendapat ente Allah Taala lebih wikan serte utusan saran Rasulullah. Punani ak cerita, sin susahan laloq si nyawe seno tatkale serioq sermin tukang pandiq tame leq bale seno. Dan tatkala masuknya tukang mandi di dalam rumahnya supaya memandikan dia. Tame leq bale seno mung kerane berhajat yaq pandiq daus. Ye, sin selegaran laloq si nyawe seno. Maka mengeluarkan cincinnya daripada segala anak jarinya. Jari andene araq ke ali-ali penoq ranggot bih tesukulan selapuq ali-ali leq selapuq ranggot di tukang pandiq. Dan meninggalkan baju atau pakaiannya daripadanya. Telekaq ke tangkung, telekaq kiring, selapuq pakaian, bih telekaq araq liwat. Dan meninggalkan sorban dan musahihnya dan pukahanya. Nah, jari tadeq laran sorban bih telekaq, kopiah selapuq bih telekaq si tukang pandiq. Dan daripada kepadanya supaya memandikan akan dia. Nah, ie mawanan ampun selapuq bih tegagah telekaq, mung kerane selapuq seno en tepandiq daus si tukang pandiq. Maka tatkala itu menyeru rohnya, tatkala melihat akan dia telanjang dengan suara yang menyaring. Nah, tatkala seno bih telekaqan si tukang pandiq, takung kiring, kopiah selapuq un. Bu ndeq nyelap-nyelap rongkop bekuih kocap nyawe seno. Sebeleq-beleq ongkat bekuih, eh, tukang pandi. Demi mah bis, melakaqang pakaian, jelap-jelap, tarongkop awak sene malik kekiring mesaq. Dan tiada mendengar akan dia segala makhluk, melainkan jin dan manusia, tiada mendengar akan dia. Suare nyawe saq bekuih ngendeng tulung tenden terongkopan awak malik sikiring mesaq. Sebeleq-beleq ongkat manik Nabi laguq ndeq dengah, sarat jari manusie maupun jin. Lamun binatang kemanukan dengah ongkat nyawe ngendeng tulung, rongkepang gamaq awak, eh, tukang pandi. Dan lagi berkata, "Ya hai tukang mandi, aku minta akan diko dengan Allah bahwa aku tinggalkan segala pakaian aku." Unin kocap nyawe seno leq tukang pandi. Eh, gamaq tukang pandi, dengan lillahi ta'ala, ngendeng asiq, ngendeng tulung, lamun lekaqang tangkung, kenak-kenak tang lekaqang, lekaqang kiring, kenak-kenak, lekaqang kopiah, sorban, kendaq, gamaq saq runggap laloq. Maka bahwasanya sesungguhnya baru aku istirahat aku daripada tarikan akan nyawa aku oleh Malikul Maut. Gunane gati saq istirahat, saq sugelan leman awak setie siq Malaikat Maut, tuni nyawe saq tanggaq ruan awak saq jangke tepandi. Dan apabila dituangkan atasnya air, menjerit ia seperti demikian itu. Semenuan juaq tatkale setanggaq tukang pandi, sedok aiq tedah beleqan jage ruan penyedoken. Takut ndaq-ndaq tukang sedok aiq tie tumpah sekali aiq saq sin sedok. Dan ia juga baru istirahat aku daripada tarikan nyawa aku. Eh, tukang pandi dimime pandi jawak nani ndaq tumpah sekali aiq saq sin sedok. Irin nakena, aiq enyet lamun tumpah sekali panas jarian tipan ninggeriq tipaq awak, mukane nani gati sugul leman awak. Dan hai tukang mandi, ya billah, janganlah tukang mandi akan air aku yang panas. Eh, jari ngendeng asiq, ngendeng tulung dengan lillahi ta'ala gamaq tukang pandi. Aiq saq enyet sin pandi tie ndaq piaq jari panas. Adeq piaq jari embal irin awak kenak-kenak. Dan jangan engku jadikan air engku panas akan aku. Ndaq jarian ke aiq seno panas daun gelembung kotong geseng gamaq awak, gamaq tukang pandi. Dan pandilah aku dengan air sejuk. Malik kadim sangke gamaq awak taoq pandi kendaq. Adeq awak seno bekerem lamun ketelihan gamaq tukang pandi. Maka bahwasanya jasad aku merasa terbakar daripada tinggalkan roh. Ndaq gamaq awak seno merase kotong lamun tumpah sekali. Lamun ndeq rapis, ndeq lasah jage temeq pandi awak, laun bekerem telih laloq gamaq awak. Maka apabila memandikan mereka itu akan dia, berkatalah roh Allah, "Ya hai tukang mandi, janganlah engkau sentatkan aku akan kuat." Tahan awakne tukang pandiq iaq sabul. Bundaq bege saloq ndaq kuat laloq entan osokang kawak laun lodorn. Maka bahwasanya jasad aku dengan sebab keluar roh. Nah, ie puk ngendeng asiq ngendeng tulung laun belus nggam awak. Puq enak-enak tan sabulan awak sengaq baruq gati sugelan leman awak sene uni nyawe seno. Maka apabila selesai daripada memandikan akan dia dan diantarkan di dalam kafannya. Tatkala selesai bersih si tepandi, nah, jari mulai teangkat malik telepas siq bawon bokos. Dan diikat tempat dua kakinya. Nah, jari mulailah tebokos, temakan talin pembokos, si setali ibawaq naen. Dan lagi menyeru ia akan dia, "Ya billah, hai tukang mandi, janganlah angku ikat akan kapan kepalaku." Nah, jari malik sareng ngendeng tulung nyawe seno leq tukang bokos. Ade muria mbe tali di atas otak gamaq tukang bokos. Hingga aku lihat akan muka ahliku. Dan segala anakku. Adeq puas gamaq tanggaq ruen anak jaring ruen keluarge kenani saq dateng bekumpul leq waktu sene. Maka bahwasanya inilah akhir melihat aku bagi mereka itu. Iya, pengabis sangkarane tanggaq ruen waris kadang semeton jari, kadang jaring kenani leq jelo sene. Maka aku ini hari berceri akan mereka itu, dan tiada aku lihat akan mereka itu hingga hari kiamat. Leq jelo sene nani te kepepisah bekelin kance selapuq waris kadang-kadang jaring sampe eraq saq kiamat tetep bedait malik. Maka apabila dikeluarkan mayit dari rumahnya, menyeru pula ia billah, "Hai jamaah aku, janganlah bersegera-segera olehmu akan dak aku, hingga aku lihat ahliku." Temen juaq tatkale saq sugelan leman gedeng, siq waris kadang semeton jari ngendeng malik nyawe seno. Gamaq semeton jari saq sugelan kenani leman bale sene. Enak-enak, saq sugelan kek pamit juluq kance bale ke. Dan aku berpisah dengan kerabatku dan harta bendaku. Kebekelin kance bale, kebekelin kance harte bende, kance gobok selapuq naq bilin sugul nani. Kemudian menyeru ia billah, jamaahku telah meninggalkan aku akan istriku. Jari ie becerite nani, kebilin gobok gempeng bale langgaq ke harte bende kenani. Punani, ande neq mame jage bejulu ninggal, araq punine mo kebilin nani peliharaan ke bagus-bagus. Maka lazim atas kamu bahwa tiada menyakiti akan dia. Nah, pelihara bagus-bagus merantas sama si bareng leq bale sene. Dan segala anak yatim. Malik andene araq jage anak masih kode. Anak saq masih jari yatim peliharaan ke bagus-bagus. Dan tiada kembali kepada mereka itu selama-lamanya. Nah, ie ampoq saq majar jamaq waris kadang semeton jari sogol kenani leman taoq sene kah tetulak malik selaeq-laeqn. Dan jika dihantarkan atas pengusungan, berkata ia, "Billah jamaq aku, janganlah bersegera-gera dengan aku hingga aku dengar akan suara ahliku." Tatkale tepetaek tetamaq laiq kurung batang atao tabeling, ngendeng tolong malik nyawe seno. Semeton jari tepetaek ni tetunggangan. Enak-enak, kentan petaek, adeq puas dengah semeton jari kadang jaring saq bekumpul leq jelo sene nani. Dan segala anakku dan segala kerabatku. Selapuq kanak jaring, selapuq sahabat. Maka bahwasanya ini hari aku bercerai akan mereka itu hingga hari kiamat. Kerane nani tekebekelin selapuq waris kadang-kadang jaring ke eraq wasa kiamat tebedait. Maka apabila ditanggung atas usungannya, apabila mulailah telembah saq aran kurung batang, kire-kire tejauq lampaq telu lengkaq, wah lain tejauq lampaq. Dan lagi berjalan mereka itu tiga langkah menyeru dengan suara, mendengar akan dia tiap-tiap suatu, melainkan jin dan manusia tiada mendengar suara rohnya. Timin telu lengkaq lain tejauq lampaq, ie ton beleq laloq suare saran nyawe seno maraq manik Nabi. Laguq ndeq tican dengah saran jari manusie maupun jin, binatang kemanukan jaq dengah nongkat nyawe saq tukang katir, petelah semendaq araq oneng ke bebaos ie. Hai segala kekasihku, hai segala saudaraku, hai segala anakku, janganlah menipu akan kamu sekalian. Selapuq sahabat, kadang jari kerabat, kanak jaring selapuq. Gunani, maraq ruen aku sene mateng piaq jari guru, piaq jari perajahan. Selapuq ndaraq kekel leq bawon dunie pade mate. Buq ndaq ketukulan siq dunie doang. Adeqm gawe baik amal saq solah endah. Dan janganlah selalu bermain-main dengan kamu. Saran mate wah pasti nteq tempuh dait gamaq anak jari keluarge waris kadang ndeq taraq kekel leq bawon dunie antih waktu piran jage saq tutuq aran bates idup. Dan jangan lagi bermain-main dengan aku dan iktibar olehmu akan daku. Nah, buq ndaq piaq-piaq jari joraq-joraqan, saran mate pasti saq mate. Ndaq saq muni sengaq saq masih bajang jage. Aku jaq lemaq usah toaq beketobat. Piaq jari guru, piaq jari contoh maq ruen aku sene. Berembe-rembe kelueq harte bende, te tebilin doang, ndeq taraq tejauq ruen harte bende. Maka bahwasanya aku tinggalkan barang yang aku himpun akan dia bagi hartaku. Berembe-rembe kesugih gamaq anak jaring semeton jaring kepebilen saran mate ndaraq tejauq harte bende. Tentu sekali harte bende sewat tekubur tatkale ican sehat Allah Taala, enterima siq ahli waris, laguq ngendeng asiq ngendeng tulung, sai saq terimaq ruen harte saq wah kubur, Engat ojok aku saq wah kubur harte bende. Dan tiada menanggung mereka itu daripada kesalahanku. Ndeq naraq bau tanggung ruang kesalahan siq harte bende, kecuali meq manfaatan harte bende seno untuk beramal saq solah gamaq keluarge saq masih idup. Maka bahwasanya tinggalkan barang yang aku himpun akan dia. Jari saq aran tuah mate gamaq waris kata, selapuq suah kubur kerap waktu saq idup sehat. Dan atas tiap-tiap majlis baginda aku oleh Allah Ta'ala. Nah, jari demen saq aran tutuq bates idup bawaq dunie, tegadinganlah nyawe siq Deside Allah Ta'ala. Dan kamu sekalian bersedap-sedap dengan dia. Semenoan juaq side pade selapuq waris kadang semeton jari. Em pade mate, marun aku sene, siapan diriq jari sangom, toli alam kubur seno. Dan aku minta doa kepada kamu yang masih hidup bagi aku. Buat yang pade ketaut gamaq anak jari, semeton jari, kadang jari saq aran tuah mate. Ndeq tao romboqan diriq ruen amal saleh, kecuali meq asiq periak side pade saq masih tesayang idup siq Allah Ta'ala, yaq sapaah isiq keluhu petehe jage unin. Dan kembali setengah ahlinya dan tolannya daripada tempat sembahyang. Tatkale saq tesalat leq masjid atau musala, kadang-kadang semeton jari araq saq oleq, araq saq sampe dateng pemakaman. Bahwasanya mayit dia dilupakan akan dia di dalam segala orang yang hidup. Laguq ngedeng tulung, ngedeng ngasih timam saq ndeq sampe dateng toli pekuburan, bu ndaq jamaq lupaq ke timaq suangkah bareng leq bawon dunie sene. Dan tetapi janganlah kamu sekalian lupakan daku dengan ini, segera didahulukan daripada minum. Bukan ndeq gamaq lupaq sapaah semeton jari kadang jari, timaq saq ndeq sampe atung dateng pekuburan, siq petehe juluan karan tecabut karan tutuq bates idup di bawon dunie sene. Dan kamu sekalian akan daku hingga melihat kamu kepada tempat aku. Laguq ngedeng ngasih ngedeng tulung lamun araq sempat, jaq ndaq engkah sepeleng engkah atung dateng toli pekuburan. Adeqm tanggaq taoq takaq kelongkang seno taoq kete petendoq taoq kete tumput. Dan segala saudaraku bahwasanya aku ketahui bahwasanya muka mayit itu terlebih sejuk daripada zamrud. Adeqm ketaut, kadang jaring saq masih tican idup siq Allah Taala. Saq aran tuah mate, awak seno lebih sejuk leman es, meno ke unin mayit seno. Dan di dalam segala hati orang yang hidup. Jari jaoq bede saq masih idup dait tuah mate. Dan hai segala saudaraku mendoakan akan aku dan tiada mendoakan kamu akan doaku. Punani selapuq ngedeng aseq ngedeng tulung doeang. Adeq salah penepuh ndait di alam barzah, menua juaq aku eq doeang side pade endah adeq mesatican gamaq sehat di bawon dunie. Maka apabila menghantarkan mereka itu akan dia di dalam lahat kuburnya. Malik apabila saq telepas dalem luang, malik sareng gendeng tulung nyawe seno. Berkata ia, "Billahi, anakku tidak menumpahkan atasmu harta yang banyak daripada dunia, melainkan aku tinggalkan doaku bagi kamu." Eh, gamaq ahli waris, saq terimaq ruen harte bende, saq wah kur kerap tak saling tican sehat Allah Taala, wah adeqm kuat-kuat, gamaq enget ojok aku, soh bilin dunie sene.